Awe ta un dia otro importante pa centro di ciudad, pasobra cu nos ta presenta un obra di arte cu ta den desaroyo door di dos artista grandi di Aruba, cu ta señor Ciro Abad y Nigel Mechu, cu lo traha manera un tipo di obra di arte di brons bastante grandi den e modelo di un panikrap, reflehando diferente mensahe. Uno tabatin panikrap ta kana den e bario aki pasobra Lagun ta einan mes, pero tambe manera ku señor Abad i Mecho a splika, nos ta den un área di pioneronan di komersio di Aruba i ta personanan ku a konosé momentonan di éksito pero momentonan difísil tambe i tabatin e sentido di determinashon tambe pa kontinuá, meskos ku bo ta wak tambe den bida di un panikrap, p'esei tambe e tin e kasita, tin momento ku e tin ku drenta den pa buska refugio, tin momento e ta sali karga hiba e su lucha i su bida mas leu, ke men tur e tipo di reflekshonnan aki tin den e pensamentu tras di e obra di arte aki. Den e aspekto di kontinuidat di gobernashon tambe tin un mensahe hopi importante na e plaza aki pasobra Plaza Comercio ta un proyecto cu señor Minister Wever a desaroya durante gobierno anterior y e tabata un continuidad di henter e desaroyo di renovacion di centro di ciudad, di henter Caya Grandi te cu waf. Ku e tempu ei tambe Minister Zievinger i den nos gabinete ku hopi atenshon nos a pone énfasis ariba renovashon di nos sentro siudatnan i nos barionan i bo ta mira ku den e periodo despues ku a sigui temanan aki di hopi idealismo i di vishon no a haña e respaldo i a kontinuá, pero sí den kaso di Minister Wever nos a mira ku sí tabata tin kontinuidat. P'esei ta importante tambe ku mi ta para aki awe huntu kuné i na e mes momento duna rekonosementu na esei. Pakiko? Pasobra ku idealnan grandi pa un pais, vishonnan grandi pa un pais no ta terminá den un òf dos gobernashon. Mester tin kontinuidat, meskos ku e tema di energia berde, lamentablemente nos a pèrdè ocho aña, nos tin ku kuminsá di nobo, Kòrsou a pasa nos, esei ta mustra e dañonan ku falta di kontinuidat ta hasi. Ora mi kana den e barionan aki ku nos a renobá den pasado, tur siman di mi mira foyo, yerba ariba areanan di trotuarnan nobo i klinker ku nos a pone, bo ta sinti e doló pa falta di kontinuidat. Ora tin kontinuidat, manera ku aki tabatin kontinuidat, nos tin ku rekonosé tambe pa nos komunidat por sinti ku politikonan ku tin un sierto nivel por resaltá ariba e diferensianan polítiko i rekonosé un vishon i kontinuá ku nele. I awe Dios a bendishoná mi ku mi por ta ei huntu ku señor Wever pa nos kontinuá ariba e tereno aki i awe esaki ta un parti importante.